Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau twĩ mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa wumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, maũvoo kuma ikonyo inya sya nthĩ, mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na maũvoo aa nĩ ma ũmũnthĩ, matukũ 26 mwei wa kelĩ, mwaka wa 2026, na twĩ wa kana. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gavana wa Ilovi Johnson Sakaja kũendeea kũtetea ngwatanĩo yake na silikalĩ ya katĩ. President Ruto kũkũlya maovisaa ma mayela maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩ-mbaĩ. Amwe ma alimũ Yatta kũandamana na kũvinga maovisi ma KNUT maileana na ũtongoi wa mwandĩki mũnene. Na aũme elĩ Kitui kũkũnwa mũno nĩ ene nthĩ makitanĩw'a mayũya syũma sya ituĩ sya sitima. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, yu nĩ ũmanyĩthye, na tũtanambĩĩa vilingi wa maũvoo, ĩkũlyo yitũ ya mũthenya, nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩũteti nĩsyũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo kana mũkyũjo wĩ na ũw'o na umĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete? Nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩũteti nĩsyũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo kana mũkyũjo wĩ na ũw'o na umĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete? Tũma ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩĩe. Ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwaendeea kũtetea wĩw'ano wa kũthũkũma ĩmwe nthĩnĩ wa maũthũkũmi amwe kauntinĩ ya Ilovi katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Ilovi. Sakaja avikĩte mbee wa nzama ya silikalĩ sya mĩtiũko kana devolution mbungenĩ ya Senate ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa Wajir Mohamed Abbas Sheikh. Sakaja nĩwaweta kana silikalĩ yake yĩendeeye na ũthũkũmi wayo o ta tene vate kũlikĩlwa nĩ silikalĩ nene. Amemba ma nzama ĩno nĩmooloota mavũthi nthĩnĩ wa wĩw'ano ũũ, mayasya kana ĩseso yĩĩ yĩnaatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte na vala ene nthĩ matanakũnw'a kana matanaumya mawoni moo. Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Gavana Johnson Sakaja avikĩte mbee wa nzama ĩno ya silikalĩ sya mĩtiũko mbungenĩ ya Senate nĩwekũmbĩlwa nĩ maũkũlyo mavyũ kuma kũla kwĩ maseneta nĩkĩ kĩtumi silikalĩ yake na ĩla ya katĩ ĩtanekonĩa ene nthĩ ĩsesonĩ ya wĩw'ano wa silikalĩ ithi ilĩ kwĩthĩwa syĩthũkũma vamwe. I've seen the schedule that has been published for now, the public participation. The people of Nairobi are supposed to undertake that public participation tomorrow. Actually, it starts today at Charter Hall and then Friday in the constituencies. This is an egregious violation of the right of public participation, in my view, because you have already put pen to paper, Honorable Governor. And it is, you know, the courts in Kenya have already ruled that when the constitution requires public participation, it has to be meaningful. It cannot be a cosmetic exercise meant to rubber stamp. The public participation, I think, is just cosmetic. It's coming post signature. You know, the agreement has been done, it will take effect in 14 days, then we go to the people to ask them, "Do you agree with us?" I believe the public participation should have come before the agreement to be able to hear the views of the citizens of Nairobi County and also the committee. Gavana ũũ ayumbũla kana nĩvatonyeka wĩw'ano ũũ ũkekĩwa mawalyũku kethĩwa ene nthĩ nĩmekwĩthĩwa mainengane mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ waw'o. As a Senate, this is the advice that we are giving you. Governor, this thing is fraught with legal landmines. Shelve it and let us start afresh. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. Now that you have signed the document, yeah, and you are taking it for participation, I mean, public participation for tomorrow. Yes. Today and tomorrow, it's ongoing. Yes, if people reject, what will be the consequences? We said we can amend the document. Amendment can be delete all the clauses. O na ũu wĩ o vo, Sakaja nĩwathingĩlĩlaa kana maũthũkũmi ma silikalĩ yake mayĩkoswa nĩ silikalĩ nene, ĩndĩ wĩw'ano ũũ nũtetheesya maendeeo kũvikĩa ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. What is your problem? Is it that you don't have enough capacity, manpower to do this work, or it is money? There is no transfer of functions. In this agreement, the national government will do its work and the county will do its work. This agreement is not to oversight county functions per se. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ũmũnthĩ nĩwatongoesya kyathĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa maovisaa ma volisi ma mayela kĩsionĩ kya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu, na vala aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ wakũlya maovisaa aa maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya mbaĩ na kũthũkũma nthĩ yoo vate kũekeea ngalĩko ĩmwe. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwathuthya maovisaa aa meyĩandĩkĩthye walany'onĩ wa ũiiti wa SHA. Annette Mumo na ĩlivoti. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya maovisaa ma volisi ma yela maiketĩkĩle kũaanw'a kwa mĩsingi ya mbaĩ na kũthũkũma nthĩ ya Kenya vate kũekea ngalĩko ĩmwe. Nawashauri, msikubali kugawanywa katika misingi ya ukabila ama dini ama tofauti zingine zote. Lazima tuwe wazalendo wa taifa letu la Kenya. Aineena Ruiru Kiambu kyathĩnĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa asikalĩ ma yela, mũsumbĩ nĩwakũlya kĩla mũvungwa aandĩkĩthw'e walany'onĩ wa ũiiti wa SHA kũĩkĩĩthya awaa nĩwakwata ũiiti mwaĩlu ta Akenya ala angĩ. Mũsumbĩ ayathana kana kwambĩĩa mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ, silikalĩ nĩkwongela asikalĩ ma yela mĩsaala. It is my instruction that every prisoner must be enlisted in SHA so that whenever they get sick, they must receive as good medical attention as all of us. June mwaka huu tutakuwa na phase 3 ya kuongeza mishahara ya prison officers kama vile tunavyofanya katika zile services zingine. Vile vile, ninaelewa ya kwamba officers wengi wanaishi katika makazi ambayo ni duni. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto easya nĩumĩtye mwamũlo kwa mũvĩa mũnini wa waki wa nyũmba na mwĩana wa masoko kwaka nyũmba 28,000 kwondũ wa asikalĩ aa ma yela. In fulfillment of the government's commitment to the welfare of those who serve this nation, I have directed the State Department for Housing and Urban Development to build 28,000 institutional housing units for the Kenyan prisons. A dedicated portion will support the probation and aftercare system, ensuring our officers live in dignified and secure homes befitting their dedicated service. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Atongoi ma kyama kya Jubilee kauntinĩ ya Mombasa nĩmaĩkĩĩthĩsya andũ onthe ala mena mea ma kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o na tikiti wa kyama kĩu ũsakũaninĩ wa mwaka mũnene kana ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete, kana ĩseso ya mũthũngũlũlo ĩkatwaiwa kwa nzĩa yĩna ũtheu na umĩlu. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano na amwe ma ateti maovisinĩ ma Jubilee mũsyĩnĩ wa Mombasa, mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kauntinĩ ĩsu, na ũla nĩwe mũkwatanĩthya wa Jubilee ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, Richard Barake, nĩwaweta kana kyama kĩĩ nĩkĩsomete masomo kumana na maseso ma vau ĩtina ma mũthũngũlũlo, na kwoou ĩvinda yĩĩ meũtwaĩĩsya ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee nũkũlivoti. Aineena kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya na amemba ma kyama kĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ Richard Barake nĩwaweta kana mũthũngũlũlo kana nominations sya kyama kĩĩ ikatwaĩwa kwa nzĩa ya umĩlu. Katika mazungumzo yetu, tumekuwa na mazungumzo marefu Nimewahakikishia kwamba yale yote yalitokea nyuma, ambao nomination hazikufanyika vizuri, viongozi wetu wakuu akiwemo party leader na presidential candidate Doctor Matiang'i wamehimiza sa kwamba makosa hayo hayatawahi kutokea. Nĩwamaĩkĩĩthisye amemba ma kyama kĩĩ na ala makwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti kana kĩla kyatwaiwe ũsakũaninĩ mũvĩtu kĩikavikĩĩa kũsyokewa ĩngĩ. Chama kitatoa nomination kwa njia ambayo itakuwa very fair kwa kila mmoja. Hakuna mtu atapewa mapendeleo, hata awe ni mkuu wa chama kiwango, kwa ngazi yoyote. Because ile mchezo ilifanya last time ya watu kupatua certificate from someone's pocket, we don't want to repeat that game again, because Uhuru alisema mwenyewe, we need people to the ground to talk. Now we shall work together with the aspirants. Aspirant wote ambao wako Mombasa na wote ambao wanatarajia kuingia, wote watapatiwa equal playing ground. Na ule ambaye ataonyesha ushupavu wa kufanya kazi mzuri, tutamsupport wholeheartedly ili to capture the whole of Mombasa, to capture the whole of Coast, and to capture Kenya as a whole. Kwa sababu tunajua vizuri, one term is our policy organ. Now we are going to fix this country using our presidential candidate, Honorable Fred Okengo Matiang'i. Kavindanĩ kau, nĩmakũlya amemba ma kyama kĩĩ kũũngama ĩtina wa mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũpresident ungu wa kyama kĩĩ, Fred Matiang'i, maĩ makũlye mavikĩe kũlika isionĩ na kũmũkũnĩa campaign. Na kura ni kina mama, na kina mama wako tayari tupeperushe bendera yetu ya Jubilee, kwa sababu the other time tuliona tumeonewa, lakini this time kama president wetu mwenyewe ambaye mtakiwa amesema kura hazitaibiwa, basi mimi nina imani Coast nzima itakuwa red na itakuwa ni Jubilee. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ livoti ya Angelina, nĩvo kwĩ na ĩkũlyo yitũ ya mũthenya, nĩvo ũmũnthĩ we nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩũteti ikatwaĩĩsya mũthũngũlũlo wa kyama, isu nĩla syĩtawa party nominations, kana mũchujo wa syama kũnengane ticket, wĩna mũĩkĩĩo kana ikatwaĩĩsya mũthũngũlũlo wĩna ũw'o na umĩlu, o tondũ kĩu kya Jubilee kĩũweta? Ũtũmani waku wa ilĩ kana wa yĩĩ kana aiee, na ũelesyo waku ĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wa mbĩ na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkumũkanĩlye. Tũsonge na mbee. Amwe ma alimũ sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo nginya maovisinĩ ma ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, sub-kauntinĩ ĩsu na kũvinga maovisi asu maiweta kwĩtha mate eanĩe nĩ ũtongoi wa oyu wa mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩsu, Michael Kasimba Ngoi. Maineena nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno, alimũ aa nĩmenda ovisi mũnene wa KNUT vaa Kenya kũlikĩla katĩ thĩna ũsu, maiweta kwambĩĩa mwei twathi mayĩtĩkĩla ovisi ũsu kũendeea na kũtongoew'a nĩ mũtongoi mate kwenda. Mũsaũ Ben Mark na ĩlivoti. Maineena ĩtina wa kũvinga maovisi ma KNUT vaa Yatta, alimũ aya nĩmamwenda ovisi mũnene wa ngwatanĩo ya alimũ KNUT vaa Kenya kũlikĩlĩĩla thĩna woo, vala maweta kuma mwainĩ twathi mayĩtĩkĩla ovisi ũũ kũendeea kũvingũa kethĩwa kĩĩo kyoo kĩyĩthukĩĩw'a. We want the national team to look at our grievances and listen to the teachers, what they want from the ground, not to be sided on one man. This branch is not one man's affair. It is teachers' affair. And that is what we want, starting from March. We don't want this office to be opened. That is what we have declared. So teachers, as we go back to after Mint to work, we should go and tell their teachers we don't have KNUT office in Yatta to be opened. O ta ũu nĩmaweta kwĩtha mataakwata haki ũsakũaninĩ mũvĩtu wa KNUT, maiweta no nginya mũandĩki wa oyu aume ovisinĩ, na ta alimũ nĩmaĩlĩte kũnengwa mwanya masakũe mũandĩki mũnene ũla mekwenda. Tuko hapa tunapigania haki yetu kama walimu, walimu wa KNUT, kwa sababu hatukupewa haki yetu ya kufanya uchaguzi wa katibu wa Yatta Masinga branch. Ni ombi letu uongozi wa KNUT wa national level utupe haki yetu, tupewe nafasi ya kufanya uchaguzi tena, ama anayeshikilia afisi kwa sasa, Michael Kasimba Ngui, aondoke. Ĩngĩ nĩmaweta kana mũandĩki wa oyu ndaĩlĩte kwĩtha aimatongoesya kwa kwĩtha atiĩte wĩa mwakanĩ wa 2017, no kana kũkitĩa kĩvĩla kya ũmbunge mwakanĩ ũsu. The person who has been serving and is currently taking office by crooked ways is not a teacher. And we, the professionals, are organized body which needs to be led by one of us. His continued participation in the union leadership activities for 7 good years after resignation is therefore unconstitutional and unlawful. Ngalĩkonĩ yake, Michael Kasimba nĩwaweta ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ ti alimũ ĩndĩ nĩ nguthu yĩ ndĩve, na mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ yothothetwe nĩ siasa, na mũno mũno nĩ atongoi ala mateendaa ũkitĩa kĩvĩla kya kĩũteti ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndatĩka 15 syatilĩka ĩtina wa saa 3 sya wĩoo, na livoti ĩsu ya Mũsaũ yĩtũtũma ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tũtaendete ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. We nũkũĩkĩĩa kana syama sya kĩ-ũteti nĩsyũtwaĩĩsya mũthũngũlũlo kana mũkyũjo wa ũw'o na umĩlu nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete? Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku wĩtũma kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũtaendete ũthyũmũonĩ ũtũmani ũmwe, ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV nĩmekũtwaĩĩsya nesa makwatana kwa ũlũmu na kwĩw'ana nĩ Martin kuma Ũtangwa Ũtuinĩ. Naku wĩasya ata kwa oyu? Ũthyũmũonĩ nĩsyokethye na maũvoo mbeange, na ĩndĩ ndimina nĩngũsoma maũtũmani maku, kwoou endeea na kũmatũma. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, o ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox. Box sya Mbitinĩ. Wakatano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wathanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩendee na kũũmanyĩthya, aũme elĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ nĩmakũnwa mũno nĩ ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩtina wamo kũkwatĩkana maendee kũtila imwe sya syũma kuma ituĩnĩ sya sitima makaithoosye ta syũma ila ngũũ kana scrap. Mũũngamĩi wa ward ya Kitui Township, Gibson Kathoka, nĩwathuthya athooi ma syũma ii ngũũ methĩwe na mavalũa ma ũthũkũmi kana license, na kũĩkĩĩthasya nĩmamanya umo wa syũma ila meũthooa, namo makivũ mayendeka kũthũkũma me mũamba na ene nthĩ kũsũvĩa malĩ ya silikalĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Anake aa mekũa mbĩnĩ nĩ ene nthĩ kavindanĩ kala meũkũa ituĩ sya taa sya lelũnĩ kĩsionĩ kya Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala malasimĩthw'a mamine kũkũa ituĩ isu ta ũkũsĩ nĩ ene nthĩ, na vala matata kũkũa ituĩ isu monetwe kaũ mũnene nĩ ene nthĩ na ala mena ũthatu mwingĩ. Kwĩanana na ward administrator wa Township Ward, Gibson Kathoka, nĩwaweta kana ũũ nĩ ũkũsĩ wa kwĩana kwa angangany'a ala makwananga malĩ ya ene nthĩ na kũtuma silikalĩ ĩlika ngalama nene ĩitũngĩa mĩradi ĩla ĩendee na kwanangwa. Kwĩ mũthenya wa ũmũnthĩ nĩnakwata ripoti kana ve aũme mendee na ũkũa syũma ii sitũ sya street light ila twĩkĩte ta county government, na nĩnavika vo kũka kũkũsĩĩa, na nĩtwakitia mendee na ũkũa na twamanenge punishment, tukawaambia wang'oe yote, kĩtũumĩte vu maele kuma vano. Tutakuwa tunawapeleka polisi. After that, tumesema wasifanyiwe chochote na wananchi. Kathoka nĩwendaa akũni ma viasala sya syũma ngũũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩthĩa na license o ũndũ ũmwe na kũmanya umo wa syũma ila maũthooesw'e nĩ ene nthĩ, vala wakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩyĩsĩ ala meũtwaĩsya viasala ya syũma ngũũ Kitui, no kana kwĩthĩwa matonya kũmanya vala wanangĩko weekwa matonya kũlatya ũkũsĩ. Na hii imekuwa ni mambo inaendelea katika hii ward ya township, specifically hapa town village. Ukienda Kitui School utapata fence imeenda yote, wameng'oa yote, wameenda wamepiga hizo vikingi, wametoa chuma, na hii imekuwa ndio kazi ya vijana yenye inaendelea saa hii. So ile wito na naweza himiza wananchi, mkipata mtu anafanya kitu kama hiyo, wapige ripoti, wapige ripoti either kwa polisi, kwa chief, ama kwa ofisi yangu, na tutakuwa tuna deal na wao. Ene nthĩ namo nĩmakũlw'a kwĩthĩwa me metho na kũkũna livoti ĩla moona angangany'a mena mĩtuo ya kwananga malĩ ya ene nthĩ mbee wa kũmosea matambya. Kwa serikali, kuna hao watu wananunua chuma, shida imekuwa hapo. Ukienda Kalundu, uende kwa nyuma, ukienda Kunda Kindu, kuna watu wako huko wananunua chuma. Ile shida mingi tuko nayo ni hao watu wananunua, sababu vijana wanang'oa na wanawapelekea, wananunua bila kuuliza hii vitu, hii mali umetoa wapi? Kwa hivyo tunataka kukuwe na leseni ama barua inaonyesha ile chuma umebeba, either kutoka kwa chief, ile kitu umebeba chuma unapeleka kuuza, inaonyeshwa vizuri mahali umetoa. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Twauma kaunti namba 15, tũke kaunti namba 16. MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwenda ene nthĩ kũĩmĩa ngwatanĩo na kwaĩlya mĩlati ya malelũ kĩsionĩ kya Katine, vatena kũvĩngĩĩsana na ene kandalasi ala manengetwe wĩa kũthũkũma kĩsionĩ kĩĩ. Ndaka aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ vamwe na mũvĩa wa malelũ ma ndũanĩ kana KeRRA ũvonge wa Matũngũlũ kũneenanĩsya ĩũlũ wa kũseũvya kana kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Tala kũthi Syanthĩ. Nĩwongelaa kana ve waĩlu ene nthĩ kũkwata mbau matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ ya kaunti na ĩla ya katĩ kwaĩlya ndambũka isionĩ sya ndũanĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Jackson ndakaweta no nginya ene nthĩ makwatĩane na mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa ũthũkũma lelũnĩ ũyũ kũĩkĩĩthya kana nĩweethĩwa ũte na mathĩna na ene nthĩ ala me malelũnĩ kũsonganga ũtee. Ethĩwa mathĩna ta aya makũsĩĩwe isio syĩ kĩvathũkany'o na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũthũkũmi na mũno nthĩnĩ wa mĩlatĩ ya malelũ. Ekali ma Katine, it is now your turn. Ona matinga me ready ma County Government of Machakos, ĩla ũtongoew'e nĩ Excellency the Governor of Machakos, me twĩ na mbesa sya mauta, na nĩtwĩtha twĩ kũũ kĩla vandũ na surveyors sya county government syĩtha ikĩkĩa malelũ. Kwoou tumĩle kwa wingĩ, tũsupport ovisi wa Mheshimiwa Mule na mũi support nĩ kenda twĩkĩe beacons isu na tũikwatĩanĩa na tũyĩtha na mũuo kavindanĩ kaa twĩtha tũiseũvĩw'a lelũ ũsu. Watindwa songaa na no kwa ndaĩa, nũndũ lelũ ndwaaũka ũkwĩthĩa nue wookie weethĩa lelũ. Kwoou mapu ĩla tũũtũmĩa, ndĩ ũmwe wĩ vaa ũmĩsolete, ĩsoletwe nĩ Survey of Kenya. Na vaa vai mũndũ wĩna custodian wa map is in Kenya, is only Survey of Kenya. Is the only custodian of the maps. So we have no interest, we have no vested interest, and we are not here to settle any personal vendettas here. Tũnengei mwanya lelũ ũseũvw'e. Mothũkũmi ta aya aweta kana metonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya ene nthĩ na atongoi kĩvathũkany'o kũkĩthya maũndũ ta aya nĩmaĩla, na mũno mũno kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ mathiwe maũndũ kĩvathũkany'o namo atongoi mena watho ũthũkũma mwene nthĩ mũkũni wa kura. Mbee nĩ kwosa mwanya na kũka ũmũnthĩ twĩthe namo nĩ kenda twĩke public participation, nĩ kenda twambĩĩe phase two ya lelũ ũla umĩte kuma Tala High School ũkoka ũvĩta nginya sya nthĩ. Nĩ lelũ mweũ kuma nthĩ yoombwa ũtaaĩsĩlwa, yu nĩ ndwĩsĩlwa ya mbee. Na kamitii yonthe ya malelũ, ala moonie ve ũseo twĩkale nthĩ na ovisi wa county kwĩsĩla our area MCA, Mister Ndaka, tũkwatĩanĩe ene nthĩ matonye kũtetheka. Amwe ma ene nthĩ ma isio ithi maweta ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa ndambũka syoo, na kĩĩ kĩtetheesya kũkĩlya isio ithi kĩ ũkwati na kũsyaĩlya kwĩthĩwa ite na ndambũka mbaĩlu. Transport ya maloli ala makuaa mavia vaa nĩ kũtheea, na tũyĩthĩwa kware mbingĩ syakwamie nũndũ kũi na malelũ, syambĩĩa ĩthĩwa itonya kwambĩĩa kwĩnzwa nĩ kenda wĩa wongeleke. Kwoou nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, mbika vuvu, kwa kũlilikanwa kũu kwa twalilikanwa, twĩona kĩsio nĩkĩũkĩlaa na kĩyongeleka wĩa nũndũ. Kuma Matungulu, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisyokethya Kĩtui, asyai nĩmakũlw'a kũsũvĩa amanyĩw'a kavindanĩ kaa mbua, kana kavindanĩ kaa kwĩna mbua na me ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩ kana kũmetana na mbanga na kũmekalya mĩtuonĩ myaĩlu. Ũu nĩ kũatĩanĩa na director wa sukulu wa Compassion ungu wa kanisa wa AIC Kanzinwa Mumonĩ Mwingĩ ya Ĩũlũ, Joshua Mũtĩsya, vala yĩngĩ waweta ve vata silikalĩ kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ kũtetheesya amanyĩw'a kumana na nzaa ĩla ĩmakũmbĩlĩte masukulunĩ asu. Na ĩndĩ Mũtĩsya aneena kĩĩ kavinda kala watongoesya ĩseso ya kwĩkĩa amanyĩw'a kĩvathũkany'o ngovia sukulunĩ ũũ mbee wa kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmathangaasya kwĩkĩa kĩthito masomonĩ. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũlekya amanyĩw'a kũthi ũthũmũonĩ mũkuvĩ, Joshua Mũtĩsya, na ũla nĩwe director wa sukulu ũũ wa Compassion ungu wa kanisa wa AIC Kanzinwa, nĩwolotaa vata wa silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kũkwatana kũnyaĩĩkĩsya amanyĩw'a lĩu masukulunĩ, aiweta kana kwĩna nzaa mbingĩ masukulunĩ kumana na ũnyivu wa mbua mbĩtu. Kũkũlya national government na county government, wetha nĩvatonyeka wĩthe nĩmatũngĩĩa maũndũ ma feeding program, nũndũ Akamba kũũ twĩkwatasya mbua, na mbua ndĩnoua nesa, na andũ maingĩ mena nzaa. Na no tũ appreciate etha government ĩtonya support andũ maitũ na lĩu na empowerment fund. Kavindanĩ kau, Mũtĩsya nĩwamendaa asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana kavindanĩ kaa syĩ ũthũmũonĩ mũkuvĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnini wa kivu kĩsionĩ kĩĩ kya Kanzinwa Victor Kĩmanzi, vala waweta kana ta mũvĩa wa ũsesei me mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũsũvĩi. Syana nĩ sya break midterm, na nĩngũkũlya kĩla mũndũ wĩthĩe nĩwasũvĩa kana kake ĩvinda twana tũkwĩthĩa twĩ mũsyĩ, nĩ kana next week mosyoka sukulu makasyoke me sawa. Ĩvindanĩ ĩno twĩ nĩ ĩvinda ya mbua, na syana nĩsyathi midterm. Nĩtũkũkũlya wĩthĩa asyai nĩmasũvĩa syana ĩvindanĩ ta ĩno. Twĩ na ũkũsĩ mwaanu kana ve syana sinavikie kũlika ũsĩnĩ na kũu no Ũsũeni, na syavikĩa na kũthi nĩ vole kwa andũ ma Ũsũeni. But again, ndikwenda tũvikĩa kũsya mwana ĩvindanĩ ta ĩno, nũndũ syana nĩsyathi midterm. Nĩkũlya asyai onthe masũvĩe syana syĩkalike mbũsĩnĩ ila syĩ na kĩw'ũ, nĩ kana syana syũsyoka sukulu sisyoke syĩ mbima. O wĩ o vo, namo amwe ma asyai ma sukulu ũũ nĩmakathĩĩa sukulu ũũ wa Compassion mayasya ta ũũ. Tunasema hongera kwa walioanzisha huu mradi kwa sababu una manufaa mengi katika hii kijiji. Enjoy life to the fullest. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma va sukulunĩ wa Compassion Kanzinwa, Mumonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na mũthya nĩ kana mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa inandũ sya ene nthĩ ila itiawa katika mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ĩla andũ matiwa nĩ thayũ moo, Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, nĩ ũmbanĩtye malĩ ya lato wa silingi bilioni 121 mbikĩa oyu. Ndeto isu syaumbũlwa nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ ũsu, Laban Molongo, kyathĩnĩ kya kũvingũa ovisi mweũ wa mũvĩa ũsu wa UFAA katika maovisi ma Huduma Center mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nake mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa Human Capital Development, Doctor Jane Keira Mbuya, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩendee na kwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa isese sya Huduma Center. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũandĩki ũũ mũnene mũvĩanĩ wa inandũ sya ene nthĩ kana Public Investment and Asset Management, Cyril Odede, ndaneena vaa nza wa mwako wa Huduma Center ĩtina wa kwambĩlĩĩlya walany'o ũsu wa kũtetheesya ene nthĩ kũkwata malĩ yoo ĩla ĩtaaĩsa ndũa yĩendee na kũiwa nĩ silikalĩ. Nĩwaelesye kana yu meĩtha maitetheesya ene nthĩ kũkwata malĩ yoo na kũolanga mĩendo ĩla manatambũkaa kuma isionĩ sya ndũanĩ na kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Almost 2 point, almost 3 billion of unclaimed assets are lying with the authority. So what we are encouraging wananchi is to come and claim those assets so that they can be paid. These assets do not belong to government. They belong to the wananchi of the Republic of Kenya. And this is what His Excellency is saying, so that we can support those who are at the bottom of the pyramid. So far, we've given 2.8 billion, call it 3 billion to Kenyans, but we still have a lot for you waiting for you. So far, we've collected almost 41 billion in cash, and we also have 2 billion shares, and we value those shares is almost a tune of around 80 billion. So that's what we have as at now. O ĩvindanĩ yu nake mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa ene nthĩ, Doctor Jane Keira Mbunya, nĩwaelesya kana ũthũkũmi ũũ wa Huduma Center yu nũĩtha ndũtetheesya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa kũmantha ũthũkũmi wa silikalĩ. And as we all know, we are in the bottoms up economic transformation agenda. I am asking all the other MDAs that have not come forward to offer their services in the Huduma centers to do that, to bring services close to the mwananchi. Nĩ ũneeni ũla wananena wa CEO wa Huduma Center vaa nthĩ ya Kenya, Ben Kai, ndaelesya kana yu vetha na umĩlu na ene nthĩ kwĩtha matonya ũkwata malĩ yoo na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. We also have Huduma Mashinani, where we, Huduma centers take services to citizens living in remote locations to provide services. We also have the Huduma online and mobile platforms, where service charters, information for more than 250 MDAs can be accessed in this platform. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa Huduma Center, kauntinĩ ya Masakũ. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ ndaumaalĩte nĩenda kũũlilikany'a ĩũlũ wa ĩkũlyo yitũ ĩla tũũkũlĩtye kana we nũkwona syama sya kĩũteti syĩtwaĩsya mũthũngũlũlo wa syama kana party nominations, ĩla yĩtawa mũchujo, kwa nzĩa ya ũw'o na umĩlu. Kyama kya Jubilee Mombasa kĩasya kyo nĩkĩũtwaĩsya nominations kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na umĩlu. Amwe ma maũtũmani menyu ve mũndũ ũkwasya, "Hello Mũtongoi TV, nĩ Kibaki Wambua, ndĩvo no vethĩle na ngwatanĩo, lakini kĩla kĩvo nĩ wendi wa mbesa mũno mwa na kũneena vate meko, aki wa change." Ũsu asya kĩu kĩĩsa ĩthĩwa nũndũ andũ aingĩ methaa mayenda mbesa. Mũtongoi TV, aiee, nũndũ kĩla mũndũ nũkwenda kũyĩthĩwa na umĩlu, nĩ Mũtia James kuma Kavalo Kitui. Mũtongoi TV, ũsakũani wa mũthũngũlũlo no nginya ũvangĩthw'e nesa, na mũno mũno nĩ kũlya mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ethĩwa nũkwenda ethĩwe na aatĩĩi aingĩ Ũkamba, etĩkĩle woni wa mwene nthĩ, etĩkĩle woni wa mwene nthĩ, mamũnenga ũla mekwenda, Kaiti manengwe ũthasyo nũndũ Kaiti ũthũkũmi nĩ mũthũku. Kwa ngelekany'o, malelũ na ndũa mbingĩ vai sitima nũndũ anenganie direct nomination nĩ Sifuna Junior wa Kaiti kana Peter Mboya kuma Kalongo, Kĩlũngũ, kĩlio mbunge kya Kaiti. Mũtongoi TV, ethĩwa alei nĩmekwenda mavaulu, nũseo mekale nthĩ kwondũ wa kũvanga ũndũ mekwenda kũnyuvanwe nthĩnĩ wa syama syonthe. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Na ĩndĩ twĩvika vau, nĩ mũvea nũndũ wa maũtũmani maku na nũndũ wa kwĩloela vilingi witũ wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mũvea wĩ mwanya kwake Sharon Ndinda, ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ndaumaalĩte nĩũtia na kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Twĩthĩane wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kuma saa 3:30 sya wĩoo. Tweekĩwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Anit Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu masaanĩ ma mũthenya, nundu na kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na kĩseve, matu, nundu na sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu na sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa ndikilii 21 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini masaanĩ ma mũthenya, kĩseve na ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa ndikilii 16 kũvikĩa 25. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini masaanĩ ma kĩoko, matu na ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ ta.